Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a pran wan ladaw lahkawng rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 2 daw kaji 5 hta, rai timung, shi a kanu gaw shi nanhte hpe tsun matsun galaw mu ngu nna shangun ma ni hpe tsun da nu ai. Shawng nnan e, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta matsan ai dingla langai mi gaw, nta ni hkan hpyi sha hkawm let, mare e nga ai manam jarup langai mi hta shanu shingbyi nga ai lam rai nga ai. Shi gaw shara shagu hkan hpyi sha hkawm nga tim, shi shanu shingbyi nga ai shara hpe galoi mung jasan jaseng nna, lai wa lai sa masha ni myit pyaw ai hte, dai manam jarup hta e shanu lu na matu, manam jarup nta hpe yu gawn lajang rai nna nga ai. Lani mi na nhtoi hta shi hkum nan hpyi nna lu wa ai sanghpaw si hpe ga sha nna, dai namsi a atum hpe dai nta grup grup hta hkai tawn da ai. Dai zawn hkai da ai namsi hpun gaw gawng ngwi ngwi rai kaba wa nna, shata tawng marang mi na ai hpang, sanghpaw si si wa ai. Ang sha-a, shi a mungdan na hkawhkam a shangai nhtoi mung du wa ai hte hkrak rai nga ai. Shaloi shi mung dai si wa ai sanghpaw si ni hta na shawng myin ai namsi hpe shangai nhtoi ang ai hkawhkam wa hpang de kumhpa hku nna wa sak jaw na re ngu nna myit tawn da ai. Shangai nhtoi du ai shani kaja wa mung dai matsan ai dingla gaw shi a sanghpaw si kumhpa hpe lang let masha ni zawn kumhpa sak jaw na matu dingren rai tsap ai shara hta tsap nang ai. Dai hku tsap nga yang, shi a sak jaw na ten du ai shaloi, dai kaw yu sin nga ai masha kaba gaw shi hpe hpang de bai sa kau kau di ai. Kalang sha mung n rai, lang hte lang dai hku galaw taw ai. Dai hpe e, hkawhkam jan gaw mu kau nna, shi hpang de sa wa let, hpaw bawp byin ai lam san dat ai ten, dai matsan ai masha mung mabyin lam hpe azin ayang tsun dan dat ai. Shaloi dai hkawhkam jan gaw, rai sa, na a sanghpaw si hpe ngai hkum nan ga nna, hkawhkam wa hpe sak jaw ya na, ngu nna e ga sadi jaw let, kaja wa mung galaw lai wa ai. Dai hpe sha ai hkawhkam wa mung, ndai namsi grai mu nga ai, kadai sak jaw a a ta, ngu nna san let, dai sak jaw ai masha wa hpe shaga shangun dat nna, dai matsan ai masha hpe e kumhpa shagrau ya dat ai. Dai hpang kawn, dai matsan ai wa mung, dum nta hkauna ni hte rai grai lu su wa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte yawng mung, ya sha tsun lai wa sai, mabyin na masha zawn myit masin san seng let, mai kaja ai hte nga na ahkyak ai. Anhte shinggyim masha ni gaw mara ni hte hpring rai nga ai hte gawng kya ai masha ni rai nga ai majaw, Karai Kasang a man e kumhpaw kumhpa ni hpe sak jaw nga ai rai tim, Karai Kasang a man e garai n du shi yang, dingbai dingla ni a majaw htaw zawn le zawn rai byin nga ai ten, kanu Maria kawn Madu Yesu hpang de du wa lu na matu, bai kasha hkum nan mung, mungkan ga hpe shi a kanu Maria a lata hta ndai mungkan ga a kanu hku nna wudang ntsa e jen noi nga yang, ap jaw da lai wa sai rai nga ai. Ndai mabyin lam hpe yu nna, shi hkum nan jaw ai hkye hkrang la ai chyeju ngu na hpe hkam sha lu shangun mayu ai a majaw, shi a kaba la ai tsawra myit hpe mu lu nga ai. Yawhan a laika daw kaba 2 daw kaji 3 hte 4 hta, tsabyi ma mat jang, Yesu a kanu gaw, shanhte tsabyi ntsin n lu masai. Shaloi Yesu gaw, Numsha e, ngai nang hte hpa seng a ta? Nye a ahkying garai n du li ai, ngu nna htan tsun lai wa ai. Ndai Chyum daw hta Madu Yesu gaw shi a kanu hpe kanu ngu n shaga ai sha, Numsha e, ngu nna shaga lai wa ai lam a majaw, laga hpunau Hkristan ni pyi, nu Maria hpe la hpa she n nga na daram, tsun jahpoi asawng nga ma ai re. Rai yang, ndai Chyum daw hpe bai yu yang, Madu Yesu gaw shi a kanu Maria hpe mala shala hpyang ai hku nna tsun dat ai lam rai mat ai kun, ngu nna tsun na zawn rai nga ai. Dai hku kachyi mi mung n rai nga ai hpe bai tsun mayu ai. Madu Yesu gaw shi a kanu hpe numsha e ngu nna n shaga ai sha, nu ngu nna, jaja mungga hta jahkring hkring sha shaga lai wa ai mahkoi mi rai yang gaw, hkye hkrang la ai labau gaw shawng hpang n ra mat na re. Jaja mungga na myihtoi ni a ga gaw hpring tsup wa ai ngu nna lu tsun na n rai nga ai. Shi Madu a n-gup n-gau kaw na pru wa ai ga si shagu gaw, hkye hkrang la ai amu magam hpe shawng hpang hkrak rai na matu, lachyum nga na matu, tsun shapraw ai lam rai nga ai. Ka tawn da ai jaja mungga ni hpe hkaja yu yang, bai hkye hkrang la ai labau ting hpe hkaja dat yu yang, mahkra dang chye ai Karai Kasang gaw masha langai ngai hpe jai lang sana nga yang, mying madung ngu na hpe n shaga sai sha, bungli hte seng ai amying hpe shamying shaga nna, mying nnan bungli hte nawng rai ap nna shaga lai wa ai hpe mu lu ai. Anhte Asha dan a masha ni a htung lai masa lam hpe yu yang, masha kaba ni hpe mying gara rai nna e shaga dat yang, grai hpyang ai zawn rai nga ai. Shi a bungli lit magam ni hpe yu nna, mying ni hpe tsun shaga yang she, si mani ai zawn hkungga ai lam mung rai nga ai. Ga shadawn, Wa Sara Daw, Wa Jau, Du Kaba, salang kaba, sara wun, sara ma, ajum, aji, ngu nna tsun shaga yang she, si mani ai hte hkungga ai mung rai nga ai. Jajung mungga hta Karai Kasang hkum nan mying nnan shamying nna, bungli magam ap lai wa ai masha ni law law hpe mu lu ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 17 daw kaji 5 hta, dai hta kaga na a amying hpe ya jaw nna, Abram ngu lu na n rai, ngai nang hpe masha amyu baw law law a kawa shatai shade ai, dai majaw na a amying Abraham ngu na rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, Abram ngu ai lachyum gaw, amyu baw kaba, amyu kaba ai kaw na shangai wa ai ngu ai lachyum rawng ai. Abraham ngu ai gaw, grai kaba law htam ai masha uhpung uhpawng a kawa ngu ai lachyum rawng ai maga de galai shai kau ya nna e, makam masham hte htawm hpang kashu kasha ni a hpunda hte katsi la ging ai kawa hku nna sak hkrung lai wa ai a majaw, dai ni Abraham gaw Yuda amyu, Muslim hte Hkristan ni yawng a matu makam masham a kawa ngu nna shaga shamying da hkrum nga ai rai nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 17 daw kaji 15 hta mung, Abraham hpe Karai Kasang gaw, na a madu jan Sarai hpe mung Sarai ngu shaga na n rai, shi a amying Sara ngu na rai nga ai. Kasa laika hta Hkristan ni hpe npawt pyi n ngam na daram hkan sat lai wa ai Sawlu gaw, shara magup hkan kayin hkawm nna, kamsham ai kashu kasha ni law htam wa hkra kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai Pawlu ngu ai mying hte sasana amu gun hpai ai masha tai wa ai rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 16 daw kaji 18 hta, Madu Yesu gaw, bai nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Madu Yesu gaw shi a nawku hpung hpe shi a gawng malai hku nna, kasa Petru hpe alak mi lit shatsam nna, kasa Petru a ntsa gawde lai wa ai. Dai majaw nawku hpung gaw tsaban law law ni a lapran e ahtu adawt ai lam ni law law hkrum lai wa ai rai tim, na Satan gaw kachyi mi mung awng dang ai lam n nga lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai lit magam ni hpe shatsam ai ten hta, mying ni hpe galai shai kau ya nna e, mying nnan ni hte lit amu shatsam ya ai zawn, anhte dum nta sunwang arung arai ni hpe sakse laika pa ni hte rau rai galai la sai nga yang, Madu tai wa ai rai nga ai. Maria ngu ai numsha hpe Karai Kasang gaw masha yawng a matu mu gun hpai nga ai hkye hkrang la ai magam lam hta e, numsha ngu ai amying hpe jaw nna, num ngu ai hte seng ai magam lam hku nna, galaw gun hpai shangun nna e, numsha ngu ai amying shingteng hpe jaw nna, shawng nnan na ga shaka hpe tawn nna, jaw lai wa ai mying re ai hpe madi madun dat ai lam rai nga ai. Numsha e ngu ai ga si gaw, Yuda amyu sha n re ai anhte jasam masha ni a matu hkap la na matu yak tim, Yuda amyu sha ni a matu gaw, hkye la Madu hpe shangai chyinghkai ya na, hkye la Madu a kanu Karai Kasang jaw ai janmau ngu ai hpe chye da chyalu rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ya na zawn Karai Kasang a tawn da lai wa ai ga shaka gaw, Yuda masha shagu a matu ahkyak ai hte hkye hkrang la ai lam a matu grai myit mada shara rai nga ai a majaw rai nga ai. Ndai hte seng ai Jajung mungga Npawt Nhpang laika daw kaba 3 daw kaji 15 hta, nang hte numsha hpe mung, na a amyu matu hte shi a amyu matu hpe mung ngai majan shangun da na made ai. Shi gaw na a baw abrep na ra ai, nang mung shi a lahtin achye na ra ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai ga shaka gaw Karai Kasang tawn da lai wa ai hta na, shawng ningnan na ga shaka jaw tsun lai wa ai lam mung rai nga ai. Luka laika, daw kaba 1, daw kaji 28. Dai lamu kasa gaw Mari kaw du jang, chyeju hte nga lit ga, nang a lu ndai, dai Madu gaw nang hte rau nga nga ai law, ngu wu ai. Luka laika, daw kaba 1, daw kaji 42 kawn 45 hta, Elisabet mung Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nna, nsen kaba hte jahtau let, numsha ni hta nang a lu ndai, na a hkritung na ma mung a lu lit dai law. Nye a Madu kanu ngai kaw du sa ai gaw hpa chyeju jaw e rai ra ai i? Yu, na a hkrum shaga ai ga ningsen nye a na hta shang jang, nye a hkritung na ma gaw kabu gara ai hte gumlawt li ai. Kamsham ai numsha gaw a lu ai. Kaning rai nme law, dai Madu kaw nna shi hpe tsun ai ga gaw dik wa na ra ai, nga ai. Tsabyi ma nna kaya hkrum maw ai hkungran poi hta Maria gaw Madu hpe sa tang shawn ai ten hta, Madu Yesu gaw, "Numsha e, ngai hte hpa seng a ta? Nye a aten garai n du shi ni ai," ngu nna, ya na zawn Madu Yesu shi a kanu hpe, "Numsha e," ngu nna tsun dat ai lam gaw, hkungran poi de sa du shang lawm ai shawa masha ni chye lu na matu hte, Karai Kasang shawng nnan tawn da lai wa ai ga shaka hta na numsha ngu ai masha gaw, ndai numsha re, ngu nna ading tawk madun dan dat ai lam mung rai nga ai. Nye a kanu gaw yu maya numsha n re, ga shaka hta rawng ai numsha rai nga ai majaw, "Numsha e," ngu nna shadan shadawng dan dat ai lam mung rai nga ai. Nang ngai hte hpa seng a ta ngu ai lachyum gaw, ngai hte ndai numsha gaw gara hku seng a ta ngu nna shawa masha hpe san dat ai lam mung rai nga ai. Bai nna e, ngai gaw shawng nnan na ga shaka na numsha a aru arat Mesia ngu ai hkye la Madu rai nga ai hpe sakse madun na matu, hkungran poi de sa ai shawa a man hta, yam dibu ni hta bang da ai hka kawn tsabyi ntsin de galai shai kau ya lai wa ai rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang shawng nnan tawn da lai wa ai ga shaka hta na, numsha a aru arat rai nga ai Mesia hkye la Madu gaw ngai rai nga nngai, ngu nna hkungran poi de sa lawm ai shawa masha kawn mungkan ting hpe shi hkum shi shadan shadawng dan dat ai lam mung rai nga ai. Ndai mauhpa lamik kumla gaw shi Madu a shawng nnan na lamik kumla rai nga ai hpe hpang jahtum hta tsun tawn da ai hpe mu lu ai. Kalwari bum ntsa na wudang nhpang e Madu Yesu kawn nu Maria hpe, "Nu e," ngu shaga na malai, "Numsha e, na a kasha hpe yu u," ngu nna tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Yawhan a laika daw kaba 19 daw kaji 26. Tsun mayu ai lachyum gaw, nang gaw Karai Kasang ga sadi tawn da lai wa ai hkye la Madu a kanu re ai zawn, ngai gaw dai hkye la Madu rai nga ai. Na a shanglawm amu gun hpai ai lam a majaw, ngai Karai Kasang hkye la ai mungkan masha ni hpe matut nna yu lanu lahku nga u, ngu nna wudang ntsa na nu Maria hpe numsha e ngu ai mying hpe shaga nna, numsha ngu ai hte seng ai lit hpe bai kahtap nna tsam dat ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu chyoi pra ai Maria zawn Madu a lagaw hkang hte maren hkawm sa na nga yang, masha yawng a matu hkye hkrang la ai amu magam hta ang ai shara kaw na aput angun n nga ai sha, shanglawm mu gun hpai ai rai yang, hka kawn tsabyi ntsin de galai shai kau ya ai zawn, dai gun hpai ai amu ni kawn shaman chyeju maga de anhte hpe galai shai kau ya na gaw teng sha rai nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit na marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, si shaning a pran wan ladaw lahkawng rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Esaia laika daw kaba 62, daw kaji 1 kaw na 5, chyum mungga daw 2, Korinhtu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika 1, daw kaba 12, daw kaji 4 kaw na 11, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 11, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.